Pamiarsa, luu kantos dados pikobet ring Kota Denpasar. Napi malih durung wenten selah pamargi efisien sane mabuat pisan ring sajeroning nampenin luu punika. Rauhe mangkin, pola penanganan sampah, utamanyane ring kota-kota besar, kantun nelebang pola kumpul, angkut, raris timbun ring tempat pembuangan akhir, TPA. Pola puniki majanten nenten sida kamargiang antuk galah sane sue, santukan tios muatang genah sane jimbar taler luu sida sayan ageng sane nangiang pikobet anyar, sakadi sane mamargi ring TPA Sarbagita Suwung Denpasar. TPA sane kaanggen duk warsa 1985 inucap sampun kajantenang overload. Lunyane sampun akeh pisan. Jimbar lahan TPA wantah langkungan 32 hektar. Rauhe mangkin sane sida kaanggen wantah 10 hektar. Malih 22 hektar sampun kaanggen penataan maurug tanah utawi sanitary landfill. Klian adat Banjar Pesanggaran Wayan Widiada maosang, rauhe mangkin ring TPA Suwung sampun nenten sida antar pamarginnyane nrima kiriman luu saking Denpasar wiadin Badung, santukan kawentenan luunyane kantun ageng pisan. Lianan punika krama ring wewidangan inucap taler katibenin polusi udara miwah palemahan sane cemer. Punika mawinan paiketan dane nyokong pangupaya antuk ngolah luu komprehensif mangda sida ngirangin pembuangan residu ka TPA. Rasa osah taler karasayang olih pemerintah Kota Denpasar. Makudang-kudang pangupaya sampun kamargiang olih Pemkot Denpasar anggen nampenin luu, ngawit saking nyarengang investor PT Noye antuk ngolah luu dados energi listrik. Nanging pamargi inucap kakantenang durung sida ngicenin pamargi. Selanturnyane Pemkot Denpasar kasarengin pemerintah daerah tiosan guyub ring Sarbagita mutusang kontrak kerjasama sareng PT Noye. Pinih anyar pangupaya sane kautsahayang inggih punika nglintangin pangolahan luu ring tempat pangolahan sampah terpadu, TPST, antuk tetiga genah sareng pat unit pangolahan. TPST puniki kawangun olih pemerintah pusat ring Tahura dua unit, Kesiman Kertalangu miwah Padang Sambian Kaja. TPST inucap kakelola olih PT Bali CMPP sane masemaya sida ngolah luu 1000 ton rahina. Nanging ring pamarginnyane kantos mangkin durung sida mamargi becik sane ngawinang pikobet luu ring Denpasar sayan kaon. Napi malih risampun kasus kebakaran TPA Suwung. Punika mawinan Pemkot Denpasar pacang ngamargiang rapat evaluasi indik pengelolaan TPST olih Bali CMPP. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.